Lorong Diak, Bamaluk Teres Petaduris, Televisão GMN, Ia Nebedeit. Hasaru malu dali datang, Ia program Sabor Timor, Kamutuku Hau, Saturnina Fernandes. Teres Petaduris, Ia episode Ohinia, Menu Nebem Ia Kora Furesa Beta Bosira, Makonaran, Nankarau Hoervilha, ou Modo Nankarau Hoervilha, e Kolak Fehuk Midar. Diak Teres Petaduris, Molo kita tama ba iha prosesu no kunyese ba ingrediente sira atu halu menu ida ne. Ami akarak fano ina fatin ba ita hotu katak molo katol servisu, thank you fasaliman di diak hosa baun, pelu menos 20 segundo. Faste ingrediente sotu ne bemak ita si utiliza, e faste equipamento sira ne bemak ita usa ba di halu prosesu ba iha menu ida ne. Kumbira ita bot sira atu ita ba hahu keda sona, ho di halu prosesu ba menu dahulu kus episode ida ne. Honarang na angkarau ho ervilha. Atu halo menu ida ne, dala ulu kami akarak hatudu beta bosira, ingrediente sun maklebe ita se uza. Iha ne, na angkarau lokal niang, ebe ma fresco, ervilha, ervilha fresco, iha tomate fresco, tomate fuang ebe ma kami kuah halo pedasu konang, iha salsa taha, lish, masing, mina, nobe. Diak uluk nanain tambah minia ingredientes na bema kiha ne prepara ona, balu kua hotona. Entau, ita bele ba komesta halakan ita ne ahi, e ita bele tahu ona prosesu. Ita utiliza ita ni mina virgin coconut. Mais ou menos kanururua. Lishmeam. Tabel tau lish ba mina, tama mana sona. Telespectadores, ami uhin hatudu na ba ita bot sira mai be ihane na ni be makami uza na ni be makalo rahum ti hona. Belemos uza na ang pedas ni be makita hakara kuat wiri tani hakara. Para ita bele tau ervilha. Diak telespectadores, ita taka itu atu nune na ang ervilha bele tasak. Hafoi mak ita halumidar ho masin odiu no tau tan salsa tahan. Agora ita husikela para nia bele nakali I bele tasak.
Tia telespectadores, agora na ta sacona, então agora ita bele ta o salsa, a foi ita hamidar ho masinho dio. Para o coco. Nós somos telespectadores, está sacona e máximos na tona. Agora eu taca aí para te beleza o empratamento. Telespectadores, ainda não é o resultado que eu tenho o menu para o episódio de hoje. Eu li o menu primeiro. Eu vou fazer uma carau com ervilha. Dear telespectadores, agora ita tama ba iha menu da rua ku si episode dane ne be mak honarang fehuk midar kolak fehuk midar anesang hahang merenda ba labarik ku si tinan rua to tinan lima. Dia atu halu menu dane na fati ami ka representa ingrediente sira iha fehuk midar tama fehuk midar iha oin rua tolu ami hane hili dane be roshu. Pek mudar nabe amiku ana ho modelo anesa ne. E depois ita precisa nu ben, pelo menos puan ida, depois ita pois hasai nu ben kopu ida ne ising rua. E ita precisa masimidar atu bela completa ita nia menu ida ne. Telespectadores, puan nu inafatin tanda lida, kata atu produs menu ida, kata halua fase lima inafatin, pelo menos o sabaon, iha 20 segundos.
No ingredientes que utilizamos que tem que fazer e equipamentos que nós usamos de processo que tem que fazer. Agora eu trabalharei o processo para tirar o colar para humidar. E aqui está a mana que tem sana. Para fazer no encare que é uma lá é fogão de sangue se também vamos usar a Edisaun ou fogão cero que nós vamos utilizar. No bem que por uma metade do passana. Para os telespectadores, está o sic feu ho no bem bele processa na calha tu casa. Basica tu saima kita tau masimidar para tu halumidar. Então agora ita husik para nia bele pasak o bele proses sudang. Diak telespectadores, tenia feu mos tasakon, então agora ita bahamidar ho masimidar para depois ita bele hasai. Tamba feuk midarona, então mas midar bem que kita usa, mais ou menos kanuru isin ida nesse neton. Tá sacona agora aí te bele, castaiana para halo empratamento e fo balabar que sim. Diak telespectadores, kolak feuk midar pronto na no ita bele poba ita nila wansira hanesa merenda e ida nemak mine resultado kolak feuk midar nebe hanesa produtu iku susi episode ida ne hau Saturnina Fernandez hamutu ke ekipa nebe mak servisu hatu obrigado barak maita bot sira tambah continua acompanha programa Sabor a Timor e a canal GMN. Obrigada e adeus. Maluk doben sira timoroan hotu neben amkari iha rai doben dene. Ita hotu hatene katak luta hasoru COVID-19 si daukto rohan. Ngrasa banai maromak itani rai doben si dauk iha ema mate tamba COVID-19. Maibe ita hotu hatene katak kazu importasaun sei iha nafatin. Nudar ulung kreda hakarak atu fo mensagem atu pratica na fatin medida preventiva shba COVID-19 e a nebede liu o anhira ita atende atividade religiosa sira anessa missa reza hamutu ka procissão e a bairro ka irretania comunidade ka encontro grupos e a bairros nunemos reza e a gruta. Tane importante ma itat fohano imba malu kona ba faseliman antes tama ba igreja no fatin reza ninien. Tau maskra banhira tuir missa no oração e a fatin ruma. Cumpri na fatin distância físico mínimo metruida hobalum. Wainhira sente moras ka ia sintomas sanessa mear. Fani e semanas no sus radaís. Dia cliu reza e uma deit. Já precisa ba uma creda.
continua na fatin, pratica simo comunhão holiman. Ita label halo discriminação, no estigmatização ba emacelo, ita roto ia risco ato reta moras vírus COVID-19. Vírus lahare, ita ne religião, ita ne raça, ita ne cor, ka ita ne nação. Ita hakazan mos, ato reza na fatin, rode russo na imaroma, ato protege, bali na fatin povo dané, dó, russi, moraza, tidané. Honu ne deitma, maski, mundo, emahaleri, mas vi itania rain itabel de hangata itabel preven na fat itania rain husi COVID-19. Mas itahamutu combate COVID-19. Obrigado, Barak, pela minha atenção.